When I dey talk, I say this country wey dem dey call Nigeria, dem swear for am. Una say I dey talk anyhow. Na only God fit save this Nigeria, only God. Who just get small thing don feel say him na Lord. Who just get small thing don feel say e don be above the next one. And we go dey blame government. This na protest wey be say dem wan do to make price things reduce, fuel reduce, wey go favour everybody, including police, army, everybody for Nigeria. Both entertainers. Na Portable. Portable of yesterday wey never blow reach 6 years. Portable wey money be like money. Na dey come dey open him mouth say protest na for the poor. Say na when e poor e dey protest, now e don reach. Portable say e don reach. So e no fit, whether dem Dangote, whether dem this. Portable say e don reach. Say na when e poor e dey Portable, Portable. Zazu. This country, dem really spoil for am. Abu abu aleke. Osimi leke buke. Portable. Ẹ bá ń sinmi, mo ní gbẹ̀yìn débẹ̀ ni o. Now, you dey understand? O ní brain. Mo wá láwọn kan dem come dey talk say me I don do protest before, say I lead them 2020. Ṣèbí gbà yẹn ni. Poor thinking ló wà ní brain mi gbà yẹn. Ìsìn tí mo ti lówó, na olówó thinking. Ìwọ rí Ọ̀tẹ̀dọ́lá ní protest Nàìjíríà lead rí pé kán ní fight for Nàìjíríà. Ìwọ ti rí Dangote kò jáde kó máa gbé pépà pé save Nàìjíríà o. Dangote bá máa sọ̀rọ̀, á ní save my business. Oh, understand? Mind your business. Àwọn Délé Muhammadu ò lè rí wọn. Ò lè rí wọn gan. Business, you better mind your business. That's why I mind my business. Ìgbà yẹn, poor thinking ni, mi ò lówó lọ́wọ́. So I'm rich now. Rich man thinking. Ṣé kí olówó máa lọ jà ni? Ẹ̀yin fans mi kò ní ra gbá. Fẹ́ni tó bá béèrè pé kí ló kọrin protest. Ṣé ìwọ ní producer ni kò gba mic kí ìwọ náà kò kọrin protest? Kò lọ bá wọn protest. Ẹ jọ̀ọ́, I need money, I dey hustle. Ṣó ń gbọ́? Tí iṣẹ́ ẹ bá ká ẹ lára, ṣó ń gbọ́? O ò ní bá wọn lọ protest. Iṣẹ́ ò ká ẹ lára ni. Fight for yourself. Don't fight for Nigeria. Nigeria don dey okay. Na you never dey okay. Money dey where money dey. Na you no hustle. Na you no loyal to your helper. Na you no link up. People wey go help you dey. Work dey. Na you no work. So fight for yourself. Kó má lọ sọ career ẹ di barrier. Oh, understand? Fight for yourself. Don't fight for Nigeria. Nigeria is okay. It's okay.